Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Na rienk in sèl mèm i donn amoin la fors. Bonsoir à tous et bienvenue sur Piment TV, bienvenue aussi dans l'émission Plaisir Créole. Oui, le Plaisir Créole, l'émission tous les semaines sur nos chaînes. Alors, ce soir, oui, parce que ce soir, on fait encore la cuisine avec des personnes que vous connaissez déjà, parce qu'il y a Julie derrière la caméra là-bas qui sera aussi là avec nous ce soir, parce que Julie, ce soir, elle arrive bonne heure. Il y aura pas mal de personnes qui seront là ce soir avec une personne que tu connais aussi, qui est Aline Murin, mais il viendra pas tout seul, parce que ce soir, Aline vient avec plusieurs personnes que mi koné pa ankor kisa sera ce soir. En tout cas, nou na une chose que nou koné, c'est que la chanteuse Guénaëlle sera là avec nous. Alors, Bondié pétèt nora pitié aswar, parske si li lé la, la pli pétèt va arèt tonbé, parske dopi nou la arivé, talèr la, la pli i tonm mèm, talèr la, lo fé fine alimé. Ébin, la nap la fine mèt, lé zépis la fine ariv sur la tab, épi i rès pli k'a atann ke lé zinvité i ariv. Apré, o menu, i paré ke néna in masalé kok ce soir, avèk in ot truk o pomdetèr, mé mi souvien pi tro, in. Donk, talèr, nou va voir kan nou va fé la prézantasion de tout sa. Dakor ? Alé, nou komans alor. Peu inport sak i ariv amoin, li lé la mèm, li larg pa moin atèr. Mi mèt tout dan son min, pa d'mové zié, pa d'mové kèr. Gramoun la touzour di amoin, pou avansé, fo kroir Bondié. Apèl ali koman ou vé. Alors, Julie ? Oui. Vous êtes déjà prête ? Bah oui, mi lé prèt. Ah, mé domoun pankor arivé ? Non, banna pankor arivé. Hein, lé rar, mé i tard pa, hein. Ouais, lé rar, nou lé an avans. Ah, nou lé touzour an avans, non ? Eh bon, pé. Moin, mi lé touzour an avans. Paké, paké. Oui. Ah, ou ? Eh, paké avèk Ayrton. Ouais, ouais, ou pé kroir domoun i ékout anou, i rogard anou, la, ke toultan ou lé an avans. Oui, mi lé an avans toultan. Ah, dakor. Sof èksépsion, mé mi lé touzour an avans, ouais. Sof in bon pé d'èksépsion. Ah non, pa bokou, pa tan ke sa. Alor, kosa sa fé kui aswar, ou koné ? Alor, di amoin, lavé in kok masalé, é néna kékshoz avèk de la pomdetèr ke banna sa fé. Mi koné pa, sé in kari, in salad, in roti pomdetèr, in truk konmsa osi, pétèt, non ? Ou noré di amoin sété in roti pomdetèr dan se ka. Ou la di amoin sé in truk avèk pomdetèr. Pétèt sé in kari légim. Bin, moin osi, mi koné pa tro, moin, mi koné. Ah, nou, nou fé in émision, nou koné pa tro. Nou koné pa. Bin, sé sa la surpriz, sé sa ki lé bien. Ah, dakor, alor. Donk, nou la pankor trouv in tit a lémision, nou, la. Bin, nou la pankor trouv de tit. Dan in instan, nou va trouvé. Voilà. Ah, nou, nou ariv, kan nou ariv trouv in tit tout suit, nou. Voilà. Mé bon, an tou ka, pétèt ke se soir, sa shant in pé, nou shant. Ah, bin, nou va shant in pé Bondié. Ah, Bondié ? Ah, bin oui, avèk Guénaëlle. Ah, dakor. Bin oui. Mé nou koné pa ki li vien, hein. Nou koné pa ki li vien osi. Nou koné pa avèk kisa li vien, mé nou véra bien. Dakor. Ki sa i kuizine, nou koné pa. Ah, nou va voir. Nou koné pa si sé Aline sa kuiziné. Parske Aline i kuizine pa tro tro, li, hein. I étonnra amoin, sé Aline, hein. Hein, Aline i kuizine, li. Oui. Bin, sof kan néna poison, konm la dernièr foi, li la fé poison. Oui, li la fé le kari poison. Voilà. Hein ? Oui. Bon, bin, nou véra sa dan in instan, alor. Sé bon ? Bon, bin, i tard pa la, non ? Non, zot i devré pi tardé. Dakor. Donk, nou atann. Dakor. Voilà. Bin, tout suit, alor. É bon, tout suit. Alé. Alé. Donn malizé. Ou dé min kolé ansanm, fèrm out zié, pri Bondié. Apèl ali koman ou vé. Néna in zoli bouké d'orkidé. Ah oui, ah oui, des orchidées et des géraniums. Èd amoin la, mi trouv pi le non la. Ah bon ? Oui, dan mon zardin, pou Anthurium. Anthurium, voilà. La, mi kroi in boug ke moin i koné lo non flèr. Non, mé mi té koné, mé la, ma u in trou sibitman. Ou koné, kan nou na la grip la, an mèm tan, la mémoir toujour détour, hein, donk, voilà koi. Ah, mé dakor. Nou va mèt sa sur la fot de la grip, hein. On va mettre ça, c'est un joli bouquet, hein. Allez, magnifique, le bouquet de Daniel. De Daniel. Voilà, c'est Daniel qui, ici, a du goût pour planter. Merci, monsieur Daniel, parce qu'il est magnifique, ce bouquet. Voilà. Parèy. Ben voilà, banna la fine arivé. Ah, zot la fine arivé. Ben. Oui, é an plis, ou la fé in ti landroi super cosy la, avèk lo bann ti pié d'boi, tousa. Ma plant pié d'boi zordi. Ah, quelle innovation. Ben oui, i fo bien. Magnifique. Ah oui. Bon, alon voir banna, hein. Ben, sa va azot, an fèt, ousa va azot sou la pli ? Ah, kosa, ouais, mi atann atèr la. Kosa, atann atèr la ? Ben, mi lé gripé. Ah, dakor. Sé sa mon éskiz, mi lé gripé. Voilà, voilà, voilà. Voilà. Bon, ben, alé, alé, sa va. Alé, sa va. Ah, ben, li vien la. Je veux Catherine, je veux beau temps. Ah, ou la fé in bon brushing, regard sa, é la, avèk la pli la, ou brushing pa in kou. Lo tan la pa èm mon brushing. La di ou fé brushing, ou ral su lo shové, ben la pli i tonm. Ah, dakor. Bonsoir, plézir trouv azot. Bonsoir, Lise. Bonsoir. Kour vit, ma mèt amoin su in parasol. Ah, hein. Dakor. Alor, bon, ben, Julie, ben oui, tout lo moun la fine arivé, hein. Alor, an plis, i va alé bien, ok. Sa va, Aline ? Mi koné pa si va alé bien, mé lo tan i èm pa moin. Non, mé lé pa, inkièt pa, la pa dékréné. Lé toujour la. Jean-François. Bienvenue, Jean-François. Enchanté, enchanté. Ça va bien ? Hein ? Kontan de revoir aou. Ah, ben, kontan osi. Ou paré la kout lorkès an kuiv é tousa zordi, non ? Ah, ben la, nou sort zoué, nou, la. Nou sort zoué. Ah bon ? Ouais, dakor, sé pou sa k'ou na ankor kravat, nou sort zoué pou lé moine. Ah, dakor. Dans un mandala Saint-Benoît. Sé pou sa nou lé tout abiyé ankor, voilà. Ah. Mé nou lé kontan d'èt la. Dakor. Voilà. Alor, ben, na dot moun ki ariv. Bon, nou lé ékipé, regard sa, mon noir. Ay, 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 atansion, i glis a lantré laba, hein. Atansion, i glis, hein. Ben voilà, tout le monde est prêt maintenant, alors. Tout le monde est prêt, on est prêt à cuisiner. Prêt à cuisiner, hein ? Ah oui. Ah ouais, tout banna lé an rouz vêtu, hein. Ah, tout à fait. Fé in parti isi la, ce qu'on appelle une ségrégation. D'un côté, les hommes rouge vêtus, é na rienk Aline, Aline Murin, zordi, la zoué lo jeu, parske la bien an rouz konm banna, hein. Non, mi fé la transition entre les rouges masculins et le rouge, on va mettre au féminin. D'accord. Féminine. Féminine. Pourquoi ? Akoz ou lé an blé ? Atann, i fo fé lo drapo fransé. Ah bon, dakor, blé, blan, rouz. Mé sa, sé pa in ti blag ou la sorti dernièrman, sa, ou ? Ah, sûrement. Oui, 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 oui. En tout cas, Aline, ce soir, ki kuizine nou fé koi zordi ? Ma fine di dan mon introdiksion ke lavé kékshoz, mé pétèt ke ma tronp amoin. La di konmsa, rendons à César ce qui appartient à César. Oui. Donk, mi préfèr lès lé kuizinié dir koi zot sa kuiziné. Ah. Ben, ékout, nou, nou la parti, nou la pri in, nou pran in risk an fin de kont, hein. Oui. Donk, nou fé in pla, nou fé donk in kok masalé. Zénéralman, kan ou di kok masalé, banna i di, oh, masalé, tousa, i vé dir, ouais, in pé, mé in pé d'moun i fé masalé. Ouais. Sé bien masalé. Tandis ke nou, nou la pri in risk, nou di aswar, nou sa fé in kok masalé. A nout fason anou. Ah ben bon. Voilà. Revizité, ou vizit pi la ? Ni vizit pi, ni fé la fason dé kuiv de l'Est. Dé kuiv de l'Est. Voilà. Voilà, hein. Voilà. Lorkès Carrousel, sé ki sa ? Lorkès Carrousel, lé parèy, lasosiasion Dé Kuiv de l'Est, é néna lorkès Carrousel. Donk, ben, banna i voi anou toultan, i di, nou lé an rouz, a shak foi, i di anou, zot i sort in réinion, hein, réinion politik. Ouais, ouais, ouais. Non, nou di non, non, pa politik. A shak foi, nou di non, non, non. Ouais, la fourche, le marteau, non, nou, sé la mizik, sé la mizik, voilà. Voilà. Nou la pri sa, é lé jan i koné anou, voilà. Dan sèt abiman. Dakor, alor. Mé la, ou lé avèk tout lo bann dalon, la, hein ? Alor, eh, ou zoué koi, ou ? Non, mi éséy zoué lakordéon. Ou éséy zoué lakordéon ? Mi éséy zoué. Ah, ou ta, éséy pi, la. Ah ouais. Éséy pi. Mi fé sak i gingn, koi. Fé sak i gingn. Saxophone alto. Ah, alto. Alto. Ah, dakor, dakor, dakor. Fo lo souf, la, non ? Non, pa vréman, hein. Banna di kan i zoué saxo, fo pa boir in kou avan, sé vré ? I fo boir in ti kou avan. Apré, i rouy lo... Ah, dakor. Mé lo saxo, pa tro difisil par rapor a la tronpèt. Ah, é aou, mi koné ? Oui, ben, mi fé in ti pé de batri, in ti pé de orkès. Voilà. Ah, ah. Ouais. Toujour, alor ? Toujour, toujour, konm dabitid, konm avan. É kuizine in ti pé osi, tazantan ? Pardon ? Kuizine in ti pé tazantan ? Tazantan, oui. Mé bon. Oui. Aswar, pétèt, dan nout grin sèl. Pa tout grin sèl dedan, non ? Ah ben si, ouais. Ouais. Ben, mé bon. Hein, ma prépar in bon pé de grin sèl se soir. Ouais, ouais, bon, dakor. Voilà, alor, hein. É Julie, non, tout le monde, hein. Ou lé pa an rouz, non ? Ah, moin ? Ouais. Ben, la, nou la sorti avèk sa. Ah, dakor, alor. É se mésyé-la, se gran gayar, sé ki se mésyé-la ? Mi fé parti de lorkès. Oui. Mi zoué in pé lo banjo. Ah, banjo. Parske i mank azot in nafèr pou akonpagn azot. Zot i fé la mélodi, mé i fo in akonpagnman. Ah, dakor. Donk, mi éséy akonpagn azot. É lié, hein. Oui, banjo la koi ? Sis fil konm in gitar, oubien sis fil, sis fil, ah, konm in gitar. Ah, dakor, alor. Ok, alor, hein. Épi nou néna ankor dot pèrsone, hein. Néna madam osi, osi kuizine in ti pé. Ah oui. Pas beaucoup, c'est plus monsieur. Plus monsieur. Mé la, ou fé lorkès, ou fé la mizik, non, mé èl lé in ti pé zafèr, mé èl i di pa, èl i fé parti de lorkès. Èl i fé lé klav, èl. Ah. Èl i ador fé sa, fé lé klav. Voilà, sé in, ouais. Atansion, le ritm lé la, hein. Ah, é apré, nou néna in mésyé ke nou koné bien dan le mond de la mizik isi. Hein ? Pétèt, pétèt. Mé nou té koné pa ou té kuizinié, parske se soir, ben, se soir, sé moin, i paré ke sé ou, se soir, i sa fé in boukané pomdetèr, hein ? In boukané pomdetèr. Voilà, hein. É out bann pomdetèr lé bien roz. Oté lé bien roz, mi èm bien sak lé roz, moin. Ah, bon. Dakor. Parske moin la vi in artik dèrnièrman sur tout lé tip de pomdetèr ki égzis, la, néna bonpé, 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 hein. É trè, trè varié. É la, zot la fine komansé. Ah, nou plish lay. Ah, nou plish lay. Ah, nou plish lay. Lé fanm i plish lay, mé sé bien sa, sé bien. Bon, érèzman, David Louisin lé pa la, parske David Louisin la sort in morso dèrnièrman, si bann demoun i plish lay, hein. Gérald, pétèt ou koné lo morso, non ? Non, pa ditou. Hein ? La di, si ou vé pa zoué, si ou vé pa shanté, si ou vé pa dansé, alé in gous lay pou ou. Hein ? Non, mi koné pa, mé mi va rogardé. Ou va rogardé, hein. Ma di ali sa, hein, proshèn foi, hein. Mé oui. Hein, shant lo morso an antié, parske dèrnièr foi, li la pa shant lo morso an antié. É ou pétèt se soir, sa shant in morso an antié pou nou, non ? Pétèt si manzé la bien ranpli mon vant, pétèt ma fé in ti léfor. Ah bon, zénéralman, i fo pa shanté avan manzé, parske kan fine manzé, la. Ah, moin pa parèy ke sa. Ah, ou avan, apré tout ? Andan, apré, la, lé bon. Apré tout, lé bon, alor, hein. É, ou la vi, zordi, Bondié lé pitié. Ouais, la, li béni anou, la, nou lé protézé par de la tol se soir, parske zénéralman, nou lé déor, hein. Ah, non, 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 Bondié la pa u pitié de moin. Ah bon ? Ouais, koman fé broshine dan ma tèt, la kuit. Ah, non, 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 non. Julie, l'inconvénient. Avec le mouvement, il y a perte son anneau. Il y a perte son anneau. Oui. Sa, tonbé. Bon, ben, é, nou komans parske zot la fine komansé, zot la, hein. Lé bon ? Hein, ben, sa va, alor ? Alé, ben, lé parti, alor. Julie, lé bon, sa va ? Ah, ben oui, é ben, avèk in ti mo pou dir, ben, mi remèrsi Akena d'èt la parmi nou se soir. I fé plézir amoin de rankont aèl. É i fé plézir amoin k'èl i partisip a lémision de kuizine. Donk voilà, ben, in plézir de te rankontré, Gwenaël. Parske Gwenaël, ou koné ke a shak foi kan mi program lé morso a la télé, i di amoin, mèt Gwenaël, hein, mèt Gwenaël, hein. Ah, ben oui, sé gentil. Donk, in foi par zour, omoin, ou lé prézan. Sé dèrnié tan. Hein ? É ben, nou èspèr ke lémision de kuizine sera in réisit é ke nou va bien manzé parske, in fine, dan tout sa, sé koi ? Sé ke nou manz bien, non ? Tout à fait. Lé bon, alor. Toujours. Hein ? É ben, avèk bann demoun konmsa isi, la, bann kréol, la, mi pans ke la poin problèm. Non. Poin problèm. Du tout. La, bann diab, bann, non, la, kréol. Vréman kréol. Kréol. Ben, lé bon, alor. Alé. Jésus, apèl ali. Sa sé bouyi lo boukané, la, hein ? Ah. Bondié na rienk anou mèm, mèm si nou prié. La, sa fé revnir lo kok avan ? Ouais, sa fé revnir lo kok avan. Hein ? Voilà. Mi èm pa shof la marmit san luil dedan, hein. Ah. La marmit, i fo... Dé ke la marmit i mèt su lo fé, fo mèt de luil dedan. Fo mèt de luil dedan. Hein. Sinon, i abim la marmit. Voilà. Ah, dakor, alor. Hein. Kosa ou la oz di, Claire ? Moin la oz dir ke se soir lé invèrsé. Lo malbar, té fé in kari kréol, é lo kréol, té fé in masalé. Shanj in pé pou in foi, hein. Bah oui, nou va voir lé zot vèrsion, voilà. Voilà. On mange pas ça, on doit. Voilà. Sa sé an kib, sa, alor ? An kib. Sa sé an kib, sa. Hein, donk, dan lo group de lorkès an kuiv, la, nou na lo spésialis osi. Ah oui. Zoignon an kib, koup zoignon. Hein ? Voilà. Mé na lo bon goutèr osi. Na lo bon goutèr osi ? Lo bon goutèr. Hein. Ouais. Ah bon ? Ah, sé ou lo bon goutèr, alor ? Ah, lo palé lé bon. Lo palé lé bon. É alor, ou la mèt lo poulé dedan, lo kok dedan, é ou fé rovnir ali la, hein ? Ouais, ouais, fé rovnir ali. Ouais, ouais. Hein, é sa, sé koi sa ? Alor, parske, konm moin la di, mèt, néna inn la trapé osi, mé i mèt pa lo foi. Ah bon ? Lo foi, i fé pa frit, hein. I fé pa frit lo foi. I fé pa frit lo foi. Hein ? Lo foi, i fo mèt apré, hein. Mèt apré. Kan la fini. Dakor. Sa i devien amèr, li. Sa i devien amèr, hein. Ouais. Mé bon, alor. Alor, ladan, néna de sèl. Dakor. Néna lay, néna silon é néna vindion. Ok. Voilà. Lé zépis, sé ésansièl pou le masalé. Ouais, sé lé zépis. Apré, shakinn i fé zot form de masalé, in. Voilà. É in ti pé piman osi dedan ou pa ? Voilà. Nou va mèt in ti pé piman osi. Nou va mèt in lézé parske nou néna inn i manz pa piman. Ouais. É apré, sak mi voulé dir o nivo de la kuizine, sé ke la poin bone é la poin movèz kuizine. Oui. Néna sirtou la kuizine, kan nou lé abitié ansanm, nou di lé bone. Tout à fait. Sak out kamarad lé pa abitié, nou di lé pa bon. Mé la poin sa. Ouais. Shakinn i fé a zot fason é shakinn i mèt a zot fason dedan é lé touzour bon, in. Kan li fé avèk amour, lé touzour bon, de tout fason. Voilà, sirtou kan li fé avèk amour osi. Voilà. Ah ouais. Donk la, nou fé kui le poulé. É nou ariv a fé. Nou fé rouzir ali in pé. Voilà. Rouzir in pé, non ? Masalé. Atann, ouais, ouais. É apré, la, nou boukané. Avans in pé. É avans in ti pé. Avans in ti pé. Sa d'anlèr, apré, devan. Ah, bin, li té an rotar, la, li ropran in ti pé devan, la. Oui, sé sa. In ? Jean-Marc, souflé ou ? Moin, ma fé le souflèr, moin. In. Jean-Marc, ou koné koman i apèl sa ? In ? Koman i apèl sa ? Koi ? Sa, zafèr ou ti mèt dan la min, la. Ah bin non, mé la té donn sa, ma oublié. Barbalèt, koman i apèl ? Ou koné, ou, non ? Bin non, néna in pé i di sa i apèl boutangol. Boutangol. Ah, dakor. Néna in pé i di tchoutchou. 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 In ? Mésyé Marine, in zoli shapo. In ? Eh, mé koman ou fé èk out shapo la ? Eh bin, lontan, bann gramoun té avan de fé koman ? In. Bin, lavé in shapo. In. Lavé in shapo, voilà, rogard sa. Ou la vi sa la ? Ou la vi sa ? Ouais. Donk, i sèrv anou pou nou zoué la mizik, pou nou fé la mizik, in. Épi, bin, pou nou, kan nou fé kui manzé, bin, nou avann in pé le fé. Ah bon ? Ou la vi, sé, an fin de kont, sé... Mé kan i itiliz in vann, é apré i fé le van avèk, i di avané. Avané. Mé kan i itiliz le shapo, koman i di ? La, ou pans amoin in kol. Shapoté. Shapoté. Shapoté le fé. Shapoté le fé, oui. Dakor, alor, lé bon. Moin, mi di in kamarad, koup sa pou moin. Li la koupé, in. Oui. Mé li la lès in pé morso gro. Normalman, masalé i fé morso in pé pli pti. Non, mé la, konm mi di aou, la pankor kui, moin anvi gouté. Ah bon, non, i fo pa. Konbien zétoil ? Bin, non, mé moin, atann, di, rogard bann kuisto an kravat. Jean-Claude, néna in restoran 10 zétoil. In ? In ? 10 zétoil, in ? 10 zétoil, in ? Ah bon ? Apré 5, in ? Ah ouais. Ou te rann kont, ou ? Ouais. In ? Alé, fé La Rényon, 10 zétoil, la. Étoil. 10 zétoil. 10 zétoil. É 10. 10 étoil, alor. Étoil. Voilà. Sa, sé nout restoran. I fé le repa an kravat, tout, épi i di demoun vien manzé. Konmsa, in, konmsa, nou gingn in bon moné, tu vois, pou nou voyaz in pé. Kèl restoran ou trouv demoun tann fé kui fé d'boi an kravat ? É kuisto la an kravat, tann fé fé d'boi. Mé ke sur Piment TV. Voilà. Ouais, voilà. Rienk sur Piment TV, i trouv demoun antrin kuiziné an kravat. Voilà. É la, boug pou plis zoignon, pou plis lay, koup zoignon, é an kravat osi. Ou te rann kont ? Ah, sé in nouvèl mod. Sé la kuizine de luxe, sa. Ah, sa, sé, la, se soir, nou lé, in ? Se soir, nou lé o top. Mé la, kosa nou doi... La, nou sa mèt le kaloupilé avèk le zoignon. Avèk le zoignon, in ? La, out poulé, nou revnir in ti pé, in ? Kok. É la, bann madam, ouais, di anou mèt le zoignon avan. Trap le zoignon la. Amenn le zoignon. É, bann madam, la, i fo ékout azot, oui. Ah non, mé fo ékouté, sé di mèt le zoignon dabor, mèt le zoignon dabor. Voilà, le zoignon tout koupé. É, ou di amoin, ou fé pa kui manzé, mé sé ou di amoin mèt zoignon avan. Scène de ménage sur Piment TV maintenant. Ou fé manzé otour di mat ou koi ? Atansion, moin, mi défann son madam, in. Ah bon ? Ah oui. Ah bon, du koté le genre féminin, la. Toujours. Ah, dakor. Voilà. Alor, bon. Non, mé la di, fo mèt zoignon avan. É alor ? Kaloupilé apré. É alor, sé pa grav. Kaloupilé, pi mèt zoignon. Alor, déza, èl lé bien parske dopi le débu, sé èl la pou préparé, in. Ah, mi tien a présizé alor, in. Bon, alor. Bon. In, li fé sak i di konmsa, li vé mèt la shari avan lé bèf. In ? Sé sa, non ? Bin oui. In ? Nou lavé pi in madam pou fé klèr avèk nou, mintnan i komann anou la kuizine, té. Ah bin alor. Ah, isi, ayèr. Néna le tan pou tout. Oh, nou va revoir, in. Ah, sé in revoir, in. Fanm dabor. Fanm dabor, alor. Safran dan le masalé. Safran dan le masalé. Voilà, mé nou, nou mèt in ti pé. Ouais, ouais. Voilà, shakinn i fé sa fason. In ti pé plis pou la koulèr ? Ouais, voilà, in ti pé, voilà. Ouais, ouais. Nou mètra pa bonpé. Mi oi, i zafèr pa, in. Voilà, voilà. Ouais, ti pé de safran. Julie, ou koné in gitar roz, ou ? Ben, pa ditou, mi vien dékouvrir. Oui. É an mèm tan, mi aprann ke Kenaël i ador le roz. I ador le roz. Sé sa, oui. I paré ke out shanm tout lé roz. Mon shanm lé roz, lintérièr mon loto lé roz, tout mon bann aksèsoir lé roz a payèt osi. Ouais, mi néna in gitar éléktrik roz a payèt osi. Dakor. É di amoin, èske kan ou shant, ou la fine di konmsa, lé roz la-o, in mikro roz ? Parske na dé star konmsa. Ma la shèrsh in kask de studio roz partou dan Paris é ma pa trouvé. É ma di koman ou fé, ou fé konm Fred Espel. Li pran son violon, li la pinn an blé. Li la pinn an blé. Oui, li la pinn an blé, son, li mèm la pinn. Hein, anfin, son karosié, sa ti pinn su loto. Mé aou pran le kask, apré, ou pinn an roz. Voilà. Hein, Julie ? Bah ouais. Mé aou pa tré roz, ou, on diré. Mé mi èm bien le roz, mé mi èm bien lézot koulèr osi. Fo pa rann jalou lézot koulèr. Dakor. Mé ou, dopi tan pti, sé le roz. Dopi tan pti, sé le roz. Le stéréotip de la fille, ben voilà, sé... Voilà, voilà, la, ben, la preuve, oui, in Fender an roz. Moin, mi voulé dir osi, se soir, nou la fé le boukané, pomdetèr roz. Alor. Pomdetèr roz osi. Ah, sa, le papa lé roz konmsa. Voilà, voilà. É kan la fini, tout le moun, sa va, tout le moun lé roz. Tout le moun lé roz. Voilà. Voilà. Non, pa ou. Ah, moin, sé konmsa, la plaz, la fin, mi roz. Ah, dakor. Mi bronz pa, mi kui. Ou kui, dakor, alor, ok. É la, ou sa razout le masalé ? La, mi razout le masalé, hein. Hein ? Mi mèt le masalé dedan. Lé bon, alor, dakor, hein. Voilà. Mèt bien le masalé dedan. Voilà. É la, ou lès kui la, apré ? Ah, la, mi lès kui apré, la. Ah, ouais. Non, non, atann, mi razout in nafèr osi. Ou razout ankor in zafèr dedan ? Ouais, ouais, ok. Hein. Kosa sa razout dedan ? Ou koné kosa sa razout dedan ? Mistèr, mistèr. Mistèr, mistèr. Oui. Hein ? Ben, si Piment TV, i aprann bonpé de shoz, sa. Ah, ben, la di aou, se soir, tout lé otantik, la. Apré, mi mèt mon ti zafèr tamarin dedan, la, hein. Ah, dakor, alor, sé sa. Hein, mé ouais, ou lavé vin dion, ta, la, ou la razout in ti pé vin dion osi dedan ? Ouais, mèt in ti pé vin dion, in ti pé silon. In ti pé silon. In ti pé silon. Mé vin dion, ou pa razout bonpé, sa. Non, fo pa mèt bonpé. Parske apré, i devien amèr osi, hein. Voilà. Épi, konm moin la di talèr, é mi rodi, moin, shak foi mi fé la kuizine. Ouais. La poin in movèz kuizine. Shak pèrsone lé abitié avèk sa kuizine, donk li di sak li lé méyèr. Ouais, ouais. Mé moin, mi di, mi èm bien gouté sak lot osi. É shakinn i fé a sa fason. É ou la romarké, demoun i di, lé pa bon, mé i manz mèm. Ouais, ouais, ouais. Donk, lé bon. Donk, lé bon, hein. Voilà, si lé pa bon, manz pa. A shak foi, i di, té, ben, akoz li mèt sa dedan ou akoz li mèt sa dedan. Shakinn i fé sa fason. Ah ouais. Pèrsone i détien vréman le sekré de la... La kuizine lé in pé konsidéré konm in gro alshimi. Voilà. Sof i fabrik pa de lor. Non, i fabrik pa de lor. Non, non. I fabrik solman le gou. É ou va antann demoun, hein, toultan va di, té, la kuizine boug la té pa bon, hein. Ben, le gars dan marmit la pi rien. Ah, dakor, alor. Voilà, sé sa le sekré, an fèt. Hein. Donk, la, ou razout sa. Voilà. Lo sikré tamarin. Ah, le sikré tamarin. Anfin, non, pa lo sikré tamarin. Lo sikré tamarin. Sa. Ah, ou la, té... Eh, ou koné lékspresion lontan, té di konmsa, in moun pa rien lo sikré. Non, mé la, lo sikré, vréman, la. Ah, lo sikré, hein. Sé in lékspresion kréol, sa, hein. Ah, mé sé pa lontan, mèm koméla i di sa. I di osi sa. Ah, mé bien sir. Ou pa rien lo sikré. Donk, i vé dir ke lé bon. Hein, lo sikré lé bon. Ah, mé ke pa si lé bon, mé an tou ka, kan i di lo sikré, voilà, koi. Ouais, le tèrm lo sikré, sé pa lé bon, hein. Ah, lé pa bon. Sé péjoratif, mé bon, de tout fason. Alor, a shak foi, kan i di razout in pé dolo dan in viann, ouais, i fo touzour mèt lo sho. Oui, oui. Moin, sé mé gran-paran i di amoin, omoin, la viann i dursi pa. Si ou mèt lo froi dedan. Ou la fine tir su le fé ? Oui, ma fine tir su le fé. Ah oui. La lé bon, i fine anlèv dolo dedan, sa koup pa morso. Ah oui. masalé i avans, i kui, in. Ouais. Li lé prèsk kui la, i mank ankor in ti degré de kuison. Ah. É koman ou fé pou konèt kan li lé kui konmsa ? Ah, OK, mé rogard la viann, in. Rogard ladan. Gout in ti morso de viann, si li komans èt tann. Par kont, dan in instan, banna i di amoin, mèt in ti pé piman dedan. Ouais. Moin, mi kraz zamé le piman avèk tout lé zépis é mi rousi pa le piman. Ouais, ouais. Tou sinp rézon, parske nout piman vèr néna in arom, néna in gou, in odèr. Ouais. É si, pou moin, touzour pou moin, si mi rousi ali, mi anlèv tousa. Moin, mi mèt a la fin de la kuison, dakor, mi mèt mon piman vèr é mi étinn le fé dsou. Konmsa, li gard tout son arom, li gard tout sa, parske, an fin de kont, néna in fréshèr an boush, in, le piman vèr é tousa, donk li gard tout sé propriété. Konm konbava dan kari poison. Voilà, voilà, voilà. Voilà, i fo nou mèt in pé a la fin, parske, konm mi di, moin, in, kan mi di pa lé jan ki rousi, i fo pa. Moin, pou moin, kan mi fé in kari, mi rousi zamé le piman vèr. Ah ouais. Voilà. Dakor. Bon, bin, in instan, Mani, ou va ankor mèt in ti pé dedan, alor. Ah, parske na le boukané a koté ki avans osi, la, in. Non, mais son chanson est tellement magnifique que oui, il a le mérite d'être vanté et de dire que ça va partout vraiment. Hein, hein. Voilà. Voilà, lé au-delà des frontières, ah oui, au-delà des mers, ah oui, au-delà des collines, parce qu'il paraît que néna le Western Colline. Ouais. Ah ben, lé bon alor. Petite annonce, si tu vends les collines, ben, appelle à moi. Comme dit Jean-Claude, n'hésite pas, appelle à moi. Li vé kolin, li. Appelle à elle. Mé bon. Ouais, voilà. Na rod sa pou, hein. É oui. Na rienk in sèl mèm i donn amoin la fors pou avansé. Peu inport sak i ariv amoin, li lé la mèm, li la pa moin atèr. Mi mèt tout dan son min, pa d'mové zié, pa d'mové kèr. Gramoun la touzour di amoin, pou avansé, fo pa Bondié. Apèl ali koman ou vé, apèl ali Allah, apèl ali Shiva, ali mèm la ou va èd aou sort dan traka. Ou pé apèl ali Jézi, apèl ali Bouda. Bondié na rienk in sèl, mèm si li pri pa li parèy. Na défoi out fami, out dalon, i vé oir aou, i va koté. Pou in oui, pou in non, i antèr aou, i vé pa ou amour. Mé la pa bezoin trakasé kan ou sera dan malizé. Out dé min kolé ansanm, fèrm out zié, pri Bondié. Apèl ali koman ou vé, apèl ali Allah, apèl ali Shiva, ali mèm la ou va èd aou sort dan traka. Ou pé apèl ali Jézi, apèl ali Bouda. Bondié na rienk in mèm, mèm si li pri pa li parèy. Merci beaucoup. Bravo. La ou la remèt le boukané sur le feu, la. Donk sa fé revenir ali mintnan, la, alor. Sa fé revenir ali, bien fé frit ali avan, ouais, hein, hein. Apré, nou rajout tout bann zépis, tout sa, ladan, hein. É lé pomdetèr, sé a la fin, sa ? Sa, in ti pé a la fin, sinon i kraz tro. Dakor, alor. Ou la pa le droi d'avoir in konkibin. Sa, sé le tomat pou le boukané, sa ? Sa, sé le tomat pou le boukané. É dayèr, Aline, i mank tomat, fo trapé. Lé vré ? Tout sa tomat, moin la mèt la. Ah, Aline, kan li fé, li mèt. Néna troi lé kashèt la. I mank tomat, la ? I mank tomat. Ah bon ? Té, ou vien di i mank tomat. Bon, mi sa trapé konbien ou vé. Sa pa batay pou tomat kan mèm. Oui. Alon, on va mettre le riz au feu. Konm di kréol, alon mèt dori o fé. Alors. Parce que les spécialistes de riz ici, c'est zot, hein ? Ah, nou, spésialis de ri. Non, mé ou koné poukoi, Jean-Claude ? Ah. Regarde un peu la maltraitance k'ou fé anou. Regarde la grandeur de cette marmite. Ah, mais c'est une marmite XXL, hein ? Nou lé oblizé èt a dé pou pouvoir tenir la marmite é mèt le ri o fé. Nou la fine abitié. Nou la fine abitié. On va dire ça comme ça. Lé bon, alor. Ok, ben, mi lès azot alor mèt dori o fé, alor. La gout si lé kui. Oui, mé la, lé sho. Poukoi sé touzour Aline ki gout, hein ? Bon. Mé Jean-Claude, aou gout alor. Ah, aou gout. Ah, lé sho sa, i bril mon min sa. Té, lé sho. Lé kui la ? Ah, lé sho, té. Aline, sa lé sho. Lé kui, lé bon. Lé bon ? Oui. Alor, la, li sava, nou sa razout in ti pé de piman vèr. É moin la ésplik ali poukoi nou razout le piman vèr a la fin de la kuison. Parske néna in ta d'moun i rousi zot piman vèr avèk lé zépis. Mé kan ou rousi in trik la, li pèrd tout son arom é tout sa. É le piman vèr, kan sa mèt ali, ou va voir, ou mèt ali, ou mèt in fé dsou, li va gard tout sa rondèr dan boush é tout, é tout, tout sé zarom, li gard. Sétadir le piman vèr, tout son odèr é tout va rèsté konmsa. Donk, si mi imazine bien, ou gingn otan zoué la mizik ke kuiziné. Mi koné pa si, mi koné pa si mi gingn kuiziné, mi kuizine. Apré, ou koné, tout demoun i gingn kuiziné, hein. Par kont, Jean-François, mi èspèr néna in pat ladan. Ben, sa sé, néna, normalman, la pou la pat. Kan i doi avoir kat pat. Ah, ben, lé bon. La pou la pat. Ay, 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 i èm la pat osi, Jean-Claude. Ah. Ou anlèv ali su le fé, alor. On va la tirer parce qu'après, li va tro gouté, li va, ouais, li va in ti pé amèr. La, li lé a poin, li lé bon. Ah, ah. Ah, mé bon, alor. Pandan se tan, le boukané i frit mèm. Le ta kuisto lé pankor arivé. Ouais. Mé la, li la lès son marmit tousèl. Le kuisto, sa fé, sa fé zoignon laba. Li la lès son marmit tousèl, mé aparaman, li koné son zafèr, hein. Ah, sirman, hein. Ben, li la mèm lès la kuiyèr dedan. Ouais. Hein ? Par kont, la, tienn le kuiyèr parske li vien pi trapé. Li vien pi trap le kuiyèr apré. Ma tourn kan mèm in pé. Ok, donk, ou vé. Ah oui. Alor, la, razout zoignon la, hein. La, ou va mèt zoignon. Kosa ou la razouté ? Ah, la, nou sa razout in ti pé, trè pé d'lay. Lay, oui. In ti pé d'sèl, lézèrman. Ouais, é la, le tin, ou va mèt avèk safran, hein. Voilà. Le tin avèk safran, ou mèt dedan. Voilà. É ou mèt in bon ti pé tomat, non, hein ? Ah oui, konmsa li kui avèk son tomat, li kui. Ah oui. Ah. Mèt pa ditou dolo. Pa ditou dolo ? Pa ditou dolo. Ouais. Trè pé dolo, si i mèt, sé vréman mil. Ah. Mi pans pa. Ouais, ouais. Pa ditou. avèk la. Sa fé la ont, sa krin. T'as une maman terrible, hein. Sa piman kabri ? Ouais. Sa larg dé piman kabri dedan ? Ah oui, larg dé piman kabri, donn in ti pé lo gou. Pa tro de piman, néna i manz pa tro de piman. Ouais, ouais. Sé sa. Donk, mèt kat ti piman pou lo... Ah ouais. Koup ali zis an dé, alor. Ah oui. Voilà, nou sa lé kui, mizoté dousman, dousman. Sa sé pomdetèr, sa rajout dedan apré. Voilà. Ah. É ou rajout zis a la fin. Zis a la fin. Ouais. Alé, bon, ou rajout pomdetèr la. Ah oui. Voilà. Lo tomat lé bien kui tout la. Ouais. É sa, i fo ke té pran in pé de tan pou kui sa. Ouais. In pé de tan. Ou koné brinzèl pomdetèr ? Bah oui, bah, oui, ma fine gouté osi. Ou gouté ? Ou koné brinzèl pomdetèr ? Bah oui. Non, la pa brinzèl ladan. La pa brinzèl ladan. Boukané pomdetèr. Rougay boukané pomdetèr, hein ? Bah oui. Ou koné étouf-shové ? La, ou rant dan mon né, ou la. La, étouf-shové. Mé parèy ke ou ? Ah non ? Ah si. Ah ouais, moin non. Ah si. i paré ke dan lorkès an kuiv, kan lé morso la fini, néna in ti morso a la fin, i fé pap, panana, pap, pap, pap. In afèr konmsa. Oui, in afèr konmsa. É bin, i paré ke néna in signifikasion, tousa. É bin, sé koi la signifikasion ? Sa i vé dir, oh, tiens kilot. Tiens kilot. Alor, si i fé sa, i di tiens kilot, si i fé pa, i di tiens pa kilot. Sa, bann gramoun i di sa, hein. Ah bon ? Ah oui. Si moin té koné kosa sa i di, moin noré pa poz la késtion la, moin noré pa. Oté. Non, mé tiens kilot, apré, kouran. Nou sa mèt sa dan la télé, nou, la ? Non, mé néna in pé i di osi koup la kord, hein. Koup la kord. Koup la kord. Sa, koup la kord. Ouais. Voilà. É néna in pé i di, dan poulaye, la pi volay. Merci. C'est comme on sent. Ou fine ? Alors, du coup, mi prézant azot mon ti karma. Mi koné pa si lé spèktatèr, anfin, mi koné pa si i di konmsa, spèktatèr, oui. Si zot i koné, du coup, voilà, bonne découverte et dédicace à Madame l'élu, Aline Murin. Donc voilà. Mon ti karma pou zot. Mon péi di la retour, i di Bondié i pini pa la nuit. Mi na bien linprésion linivèr i retien tout, i mark tout dan son karné. Si zordi ou ri, fé atansion, domin ou pé pléré. Selon nout bann aksion, le bon kom le mové, nout karma i pé shanzé. Nou koné pa nout karma, ni de koi domin lé fé. Sèl zafèr ke nou koné, sé k'in zour nou doi alé. Va où tu veux, meurs où tu dois. Sèlman oubli pa, lès in tras. Nou koné pa nout karma, ni de koi domin lé fé. Sèl zafèr ke nou koné, sé k'in zour nou doi alé. Va où tu veux, meurs où tu dois. Sèlman oubli pa, lès in tras. Si défoi ou vé bès lé bra, si ou trouv néna bonpé zobstak, shak problèm néna son solision, linivèr i mèt tout an plas pou ki sèrv aou de léson. Partou ousa ou va alé, é kinport sak ou devra fé, fé ali du mié k'ou pé, fé an sort ki rann lé jan éré, la rou va tourn du bon koté. Nou koné pa nout karma, ni de koi domin lé fé. Sèl zafèr ke nou koné, sé k'in zour nou doi alé. Va où tu veux, meurs où tu dois. Sèlman oubli pa, lès in tras. Nou koné pa nout karma, ni de koi domin lé fé. Sèl zafèr ke nou koné, sé k'in zour nou doi alé. Va où tu veux, meurs où tu dois. Sèlman oubli pa, lès in tras. Voilà, merci beaucoup. Merci. Alon manzé, astèr. Alon manzé, astèr. Après de belles chansons, la romont lapéti pou alé manzé. Ah bon ? Ah oui. Ah, dakor. É kan i romont lapéti, i romont tout pantalon. Ah ben, fo prépar tout. Ah bon, i fo prépar tout la, alor. Fo prépar tout. Mé bon, ben, alon manzé, alor. Alé, alon manzé. À l'encre du boucané. Tout lé pré, Julie, mé banna i manz pa. Bin, banna i atann, zot lé timid. Zot lé timid ? Voilà. Mé zot i soign azot, mi èspèr. Ah oui, parske la, mi pans ke si ou lé timid, pa timid, i fo komansé, hein. Bin, lé bon. Voilà, i fo bien k'i néna in viktim. Lé bon, alor. Voilà. Ok, alé. Mé sa va ? Alé, on se sert, hop, hop, hop. Ah, o promié. Èl ouv lo bal. Ah bon ? Hein ? Ouais. Mé spoil pa konm Julie. Pourquoi ? Julie i manz troi foi. Ah non, moin, mi manz parèy, moin, non. Ouais, parske nou na lantré, lo pla de rézistans é lo désèr, hein. É Julie i manz lo pla an lantré, lo pla an rézistans é lo pla an désèr. N'est-ce pas, Julie ? Bin, fo pa gashé dan la vi. Fo pa gashé. Pa de gashi. Dakor. Voilà. Lé bon. Jessica, lès in ti gid pou nou, hein. Non, sé Jessica, sé moin. Ah, Jessica, sé... Excusez-moi, pas de problème. Allez, messieurs, le... Massalé, apré fini, hein. Il peut passer un coucou ? Oui, vas-y, passe un coucou. Un petit coucou à tonton Philippe de Domenjod, de Chemin du Four, voilà, mi koné ke ou regard lémisyon la toultan, donk voilà. Coucou. Jessica, nou dé, nou sa batay pou lo zo. Nou sa batay pou lo zo, alé, na dé. Kèl ou vé, néna dé plim, èske ou vé sa ? Ah non. Pas du tout. Tèlman lo zo nora tro kouraz. Non, non, je suis pas d'accord avec toi. Allez, mais là, ce gros zo, je ne savais pas que tu n'étais pas partageuse, hein. Ah, sa, pa oublié mèt lo foi, non ? Tu sais, la culture, c'est pas, il faut partager de la culture. François. Et là, on dit pa oublié mèt lo foi, non ? Gégé. Bon, pran sa, sa va alé. Nou va apré. Julie, ou manz pomdetèr ? Ben, disons que, ouais. Mé lé pa fan, mé ouais. Ah bon, dakor. Hein, ah, pomdetèr, ou yèm sa ? Pomdetèr, ah oui, sa, la. Hein. Koman i di, pomdetèr oubien pomdetèr ? Pomdetèr. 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 Ah. Pomdetèr. Ah, dakor. Sé in bon zasièt, sa. Ah, tu parles. Ah, lé bon, la. Ben. Mé zot lé pa nou, la. Oula. Dan la shalèr dé marmit, tout la fré. Asiz déor. Asiz déor pou manzé, Michel. Alé. Voilà, konm sa sé avan moin lo ti masalé k'nou la fé, mi pans a kèlkin, kèlkin ki apèl Loulou. Sé li la, li lèv lé kok, é li la di amoin, out masalé la fé konmsa, hein, mèt sa, mèt sa, mèt sa. Mé fé lé bon, hein, si banna i trouv pa bon la. Mani waou apré moin. Donk voilà, mi sèrv amoin é mi pans ali bokou. É bon alor, dakor. Sa fé koukou Loulou. Sa fé koukou a ki ? Loulou. Koukou Loulou. Bah oui, ma di Loulou, bien Loulou. Lé bien ritmé. Hein, lé bien ritmé. Koukou Loulou. Ouais. Lé bien ritmé, hein. Koukou Loulou. Koukou Loulou. Koukou Loulou, koukou Loulou. La, sé Loulou lé pli kontan ke moin, la. Ah ouais. Koman i lé, oua koman i lé. Non, oua koman i lé. Hein ? Fé la prièr avan moin, la. Dakor, alor. Par kont, in moman, li la pa fé la prièr, li koné pa bien dan kèr. Li fé apré, li, pou remèrsié. Li remèrsi apré, hein ? Sé bien manzé, li fé. Mé si mal manzé, li fé pa. Non, sa pa grav, ma kan mèm mèt, ah, dézolé, in vré kréol, li manz avèk la min. Ah ben, bon, alor, manz avèk la min, alor. Mé bon. Sété sa bien, té proshèn. Julie, i mank pa rien la ? Hein ? I mank pa rien a fèr ? I mank amoin in bag. I mank amoin in bag ? Ousa out bag i lé ? Ben, li la trouv mon bag. Voilà isi. Ben, kosa, ben, in bag dan... Ben, mi, kan mi oi in afèr roz dan mon ri la, mi di, lo ri lé mal triyé ou koi ? Ah. Alé oir, apré mi oi in sèrk otour. Ah ben, oté, moin la trouv in bizou, té moin manzé. Bag dan lo ri. Oui, promié foi. Ouais. 80 an, promié foi mi trouv in bag dan mon ri. Ah, pétèt sé in sign, non ? Sé in sign, sa. Hein ? Ouais, voilà. Ah, voilà, mé bezoin de moin pou sign. Sé in sign. É koman sa se fé ke... Roz. Oui, touzour roz, hein. Oui. Sé in sign, sa. Koman sa se fé ke out bag i atéri dan lo ri ? Oté, ben, mi pans ma tèlman lav de ri, ma lav avèk in min. Ma anlèv tout mon bann bijou, mé kan a la fin ma di lav avèk mé dé min, ma bag la di shap dedan, an fèt. Gèl, linkonvénian bann malbarèz, in paké bijou. Hein, kan i anlèv tout la, i oubli touzour inn. Konm si ou lès osi 2 kilo. Voilà, tir 2 kilo. Tir 2 kilo bijou. 2 kilo bijou. Mé kan ou pé mèt dan ri. É bon, ben, alor. La, sa port ali shans, li va marié. Sé pou li marié. Dans un coin perdu de montagne, un tout petit Savoyard chantait, chantait dans le calme. merci beaucoup à tout le monde, hein. Merci aux cuisiniers, aux cuisinières, aux aides-cuisiniers, aux aides-cuisinières. Merci aux musiciens, merci à madame de la région. Merci. Hein, Aline ? Un plaisir, en tout cas, ce soir, d'être aux côtés de deux générations. L'orchestre cuivre et une nouvelle génération émergente, bien déjà présente sur la scène musicale réunionnaise, Kenaël. Et merci bien sûr aussi à... Ils vont comprendre, les téléspectateurs. Ouais. Piment TV. Nou retrouv alor la prochaine fois. Nou retrouv à la prochaine. Ben, nou retrouv la prochaine fois, là, dans une nouvelle émission. Allez, à bientôt. À bientôt. Puisqu'on ne vivra jamais tous les deux, puisqu'on est fou, puisqu'on est seul, puisqu'ils sont si nombreux. Même la morale parle pour eux. J'aimerais quand même te dire tout ce que j'ai pu écrire. Je l'ai puisé à la porte de tes yeux. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.